¡Boca, concha tu madre! ¡No puedo parar! Enajenada la gente, ataquera pleno. La fogata, loco. Aguante. Hola amigos de La Fogata Radio, soy Lucas Ramírez nuevamente. Hoy estoy acá en el Teatro de Flores, nuevamente. Toca Ataque 77 presentando Triángulo de Fuerza. Vamos a ver qué nos espera para esta noche y qué dice la gente. Esto es La Fogata Radio, quédate ahí. Bueno, ¿cómo vieron el show? ¿Les gustó la lista de los temas? La verdad impresionante porque tocaron canciones que no tocan casi nunca, ya lo habían anticipado. Y también quiero decir que me vine enfermo, acá no voy a faltar. Me vine con dolor de garganta, anoche no pude dormir de la fiebre, Ataque lo vale todo. Lo vale todo. Bueno, seguimos acá en el Teatro de Flores, estamos con fanáticas de Ataque y fanáticas de La Fogata Radio. Chicas, ¿de dónde se vinieron? Esta vuelta nos tocó cerca, Caballito. Caballito de Hierro. Uruguay. Bueno, ¿les gustó la lista? ¿Qué les pareció el show de hoy? Sí, me faltaron algunas de mi playlist, pero estuvo buena. ¿Cuáles temas faltaron? ¿Cuáles temas decís? Este tema me hubiera gustado que suene hoy, pero A mí es mi favorito, pero Vacaciones Permanentes, por ejemplo. arriesgado lo tuyo, Máquina Pegada. Bueno. No la tocan, claro, la tendré que ver una Bueno, ¿qué puedes decir que fueron los años felices de Ataque? Si me preguntas a mí, todo, pero bueno, cada época tuvo lo suyo. Antes con Ciro, ahora con el trío. A mí me encanta de todas las épocas. ¿Hoy te gustó el show? ¿Te gustó el show? Me encantó, la lista estuvo muy buena selección de temas. Ojo que estaba hablando con una promesa del under acá. Cuando lo vean en 10 años en Match Music, se van a acordar de... A ver, bueno, pues dos palabras, sigue tu banda, dale, a ver el underground, que el underground siempre lo apoyamos acá en La Fogata Radio. Es uno de los mejores guitarristas del under. Estoy tocando una banda que se llama Desorden y en otra que se llama Cuentos en Cuentos. Se llama Norte y Sur. ¿Qué te pareció el show? No, impresionante, ya hace rato que lo seguimos, así que bien, impresionante, cada vez me sorprende más. ¿Te gustó la lista de hoy? Sí. Temas que se tocaba y la verdad que sonó muy bien, contento. ¿Qué tema decís? Hoy me voy satisfecho porque tocaron este tema que no tocaron hoy. Creo que ninguno. Porque hay varias veces que lo vi, ya muchos temas de los que tocaron ya los vi. Bueno, imposible, le veo la remera al muchacho, no te puedo preguntar de 1 a 10 cuánto se extraña carajo. Sé que tocó Ataque, pero no puedo evitar la pregunta. 100. El 1 al 10 y de nada, terrible. Cuando vi que se iba a tocar Corbata también acá, que lo había publicado en Instagram, vino. Así que, pero bueno. ¡Aguante carajo, loco! Hoy tocó Ataque acá en Flores, ¿usted dónde viene? Yo no sé ni dónde vivo porque mi mujer me echó de mi casa. ¿Te pareció el show? ¿Te gustó? Espectacular, sí. Todos los temas, buenísimo, loco. Aguanta Ataque. ¿Los temas nuevos, el disco nuevo, te gustó? Sí, me gustó también. Me gustó todo. Bueno, ¿sabés que había dos temas que no entraron en la lista? Son Combate y Armas Blancas. Sí. ¿Y me hubiera gustado que suene? Sí. Pero iba a cantar Valeria aquí. Igual. ¿Sí? Sí. ¿Con Valeria te gustaba, Sí, Estaba ahí en la que platea. ¡Aguante, Valeria! Valeria, yo la sigo de La agitó ahí. Entonces, un día agarré y le dije, Valeria, es un platónico, dice, y me mandó un mensaje por WhatsApp. Aldi, te quiero un montón. Mira, yo vengo a hacer una vuelta y no salgo, ¿viste? Vengo a venir, pero se da la posibilidad y pude disfrutar de un show de Ataque excelente por esta noche y la verdad que no me arrepiento porque estuvo bien, así que por suerte, mirá, acá lo fui refregando, pero bien. Así que sí, cumplí las expectativas, la verdad que estuvo bastante bueno, bastante lindo, show largo, así que nadie se puede quejar. Bueno, ¿gustó el show de hoy? Hermoso, la lista al principio empezó con todo, me encantó, la verdad. Creo que bajé 10 kilos con lo que transpiré ahí adentro. Muy bien, loco. ¿El disco nuevo gustó? Tiene puntos muy altos como tiene puntos muy bajos, hay que ser sincero. Pero sí. Yo soy fanático de la chola. Fanático de la chola. Es más power, me parece, que el tema del último disco de Ataque. Bueno, ¿qué esperan de este 2020? Para Ataque, no obvio, no para ustedes. Con mi mujer iba a decir. No. Él también iba a decir lo Che, mismo. saben que lo va a ver, lo va a ver, No, pará, que saque otro disco, que ponga música en las raíces. ¡Aguante River, gato! 10 años esperamos con ese disco. Quiero que saque otro más power, regresando a las raíces. Caganero firme, que caganero. El Ciro puede esperar, Ángeles Caídos. Y vamos a estar bien. Ahí lo voy a venir más seguido. Es hermoso. Igual que hace mucho que no vengo a ver. Muy parecido a mí, Granada.
sabés que me lo dijeron un montón de veces. Mira, tengo las patas tatuadas. Esos anteojos no los tiene. No tiene un miedo. Bueno, primero, ¿qué te pareció el show de Ataque? Hoy. Increíble, loco, increíble. Hace años no escuchaba varios temas de tocar. La verdad estuvo buenísimo, buenísimo. Faltó Roca el Corazón y Hacerlo por mí. Ah, los temas más melancólicos. Sí, faltaron los típicos, no podían faltar, pero sí. Me la rebasco yo, pensé que pasábamos a salir y faltó Roca el Corazón. Bueno, pero tocó Chance en el medio. ¿Gustó Chance en el medio? ¿Es Chance o Fixie? Ah, mira, gusta. Sí, por ejemplo, estaba bueno arrancar con un ejército de salvación, ¿viste? Pero igual tocaron mi tema favorito, tocaron Vórtice. No me puedo quejar, ¿viste? Así que ya con eso tocaron temas que hace mucho no tocaban La Liga, tocaron Ciudad Vacía. La verdad que fue un show muy loco, muy heavy. Sí. ¿Chance en el medio quedó bien? Chance quedó bien, ¿viste? Había que bajar un poquito los decibeles. La gente tenía que reflejarse un poco. Mariano se armó un buen solo, ¿viste? Los chicos no opinan lo mismo. Estuvo bueno. Quedó entre todo. No, gustó la gente. Igual la gente cantaba sexismo medio de Chance, así que hay que ver si le gustó, Hay que ver si le gustaron a todos, pero... Bueno, y por último, del 1 al 10, ¿cuánto se extraña Ciro? Es una pregunta muy... Y Ataque es Ataque y aguante los dos. Larga vida a los dos por siempre hasta que quieran hacerlo a mi manera de adelante. Esto, la verdad que sí. Hermandad. Exactamente, como es el Esto pibe. es hermoso. Esto de descargar todo las frustraciones que tenemos internas cada uno. Aguante Ataque y Ciro también. Linda pregunta, en una vez cuando tenías Ataque. Yo pondría un 10, ¿viste? Creo que todo el mundo va a estar de acuerdo que Ciro en Ataque era un pilar importante, así que si llegase a darse de vuelta de reunión como las que ya hubo, para los que lo vimos, claro, es así. Para los que pudieron llegar a verlo a decir. Época, la verdad que fue lo mejor que No, muy bueno. nos pasó la vida de cada uno de nosotros, creo que pasionalmente, ¿no? Bueno, pero no sabemos cómo va a ser más adelante, ¿viste? ¿Quién sabe? Así que... Y la última, ¿sabías que estaba Brigada Antiturbio en la lista y la sacaron? Sí, pero igual la vienen haciendo casi seguido. Pero la iba a cantar Valeria Lynch, ¿te hubiera gustado? Oh, me hubiera encantado. Me hubiera encantado que cante cualquier tema en realidad. Yo la vi ahí, cantaba todos los temas, ¿sí? Agitaba bien, ¿eh? Agitaba todos los temas, ¿sí? Bien. ¿Con qué banda les gustaría que toque este 2020 de Ataque? Vos decís, esta fecha pago lo que sea por ver Ataque con... Sin lugar a dudas, Jauría. Sin lugar a dudas. Jauría. Ataque Jauría en donde sea. Una obra. ¿Qué temas diría este tema me hubiera gustado escuchar hoy? Perfección, chicos y perros. No, la verdad de todo, me gustan todos. La lista fue terrible que hicieron. No me puedo quejar, de verdad. No, lo escuché, Ángel, está bueno y bueno, como es viejo, como es un tema viejo, digamos, que nos llega a todos, entonces me gustó escucharlo ahora, hace rato que no lo hacía. Y el abuelo me encantó escucharlo en vivo, no lo había escuchado nunca y la verdad que fue como un temón para mí porque no lo había escuchado nunca. Bueno, para este 2020, ¿qué esperan de Ataque? Muchas giras por el interior, por favor. Ahora estoy visitando a mi hermana y se me dio la fecha de estar acá en RC, pero ojalá que vuelvan a Santa Fe, a Entre Ríos, que es la zona del interior, porque la verdad es que nosotros esperamos, siempre llenamos el tema del estadio, donde sea que vayan, así que bueno, ojalá que vuelvan. Y muchos temas. ¿Se extraña, Ciro? Se extraña un montón porque es la cabeza de la banda, ¿viste? Fue siempre, pero bueno, Ataque hace lo que puede bien y lo hace bien. Bueno, muchas gracias, chicos. Ustedes. ¿María no tenía paz posta? Y no sé, para mí sí tenía paz porque veía medio cheta, pero... Bueno, buenísimo. Y para este 2020, volviendo a Ataque al show, ¿cuál es el show que decís? Ataque toca con, pago lo que sea. Sale 3 lucas la entrada, Ataque con... No sé, lo que sea, mientras sea Ataque, con quien sea. Yo siempre vengo a ver Ataque. Bueno chicos, la lista estaba Combate y Armas Blancas también. Se lo sacaron a último momento, pero le iba a cantar Valeria Lynch. ¿Le hubiera quedado bien? No me imagino, medio complicada la cosa. Bueno, Quito por lo menos, Quito. Bueno, muchas gracias, chicos. No, por favor. ¿Son los chicos de la fogata de allá del barrio? Exacto. Mira, ella Ataque lo sigo desde el 90, desde Cemento. Aguante Ataque, amigo. Muy bueno el show,
Bueno, ¿qué esperan? O sea, este 2020, un show que decís Ataque toca con, pago lo que sea. Un show que decís a dúo con alguien. Y a mí me gusta 2 minutos. Que se pueda, bien, vos. Una clandestina Ataque 2 minutos se paga. Cadena perpetua, bulldog, que venga todos. Esperá, me prendo un pucho tipo que Richard, pará. ¿Cuánto extrañan a Ciro? Extraña a la mujer. ¿Cuánto extraña a Ciro? No, 10. A Ciro lo podés ver en Jauría, así que. No sé, ponele con 9. ¿Ciro sin Ataque lo mismo? Ataque sin Ciro, perdón. Ciro es el referente máximo de toda Latinoamérica. Claro, es un tipo muy buenazo, así que creo que sí, se lo extraña, pero Mariano también se la banca, es como. Tiene power, la voz que tiene el chabón me gusta mucho, así que. De 1 a 10, ¿cuánto se extraña Ciro? Siga con el repertorio de las cosas viejas. Hay algunas cosas nuevas que empiezan a confundir un poco y lo comercial y demás, pero creo que lo bueno es que cuando se quedó Mariano al mando es que en un tiempo tocaban todos los temas viejos. Y eso es como la esencia de Búsquenos en Instagram, Facebook como Plan Siniestro Punk Rock. Tocamos el 14 de marzo en el bar de Burlingame, al ladito del galpón, con Desorden y Detonaciones. Una gran fecha va a estar. Y también si quieren buscar mi otra banda alternativa, hacemos un cover de los Ramones, se llama Rulones. Como de Rulones, nos buscan en todos lados, así que nada, es una masa que está apoyando al under, la estamos peleando como lo mejor, así que va a estar muy bien. Bueno, muchas gracias y suerte en los proyectos. A vos, loco, me encantan tus anteojos, me los quiero quedar. Aguanten. Son únicos. Aguanten esos anteojos. Bueno amigos, calor infernal en el Teatro de Flores. Terminó Ataque 77 con un repertorio de más de 20 temas, casi 25 temas. Yo he bajado como 10 kilos más o menos, tanto que chivé ahí adentro. Y la gente demostró lo que es Ataque 77. Así que nos vemos en la próxima cobertura de La Fogata Radio.